nasa inuman, maski dainan ning sumsuman, alukon mong magpuli, haros sabog ng maghali. Igwamanin mga tao, subsubda ako nagtatrabaho, ang pugol pirming libro, subsubalan ang payo, alagad pag sa harambugan, dai mo mabibintahihan, haputon mong dawa ano, mayong itago sa imo. Musna kita pati, alas 5 na pati, tama na nga niyan, sa aga na naman. Musna kita pati, duman kita sa dati, igwaning video okay, makonsuelo pariti. Iba man estudyante, lalo mo niyan na presente, ang pirming nasa isip, musta kita? Alas 5 na, alagad pag naglalakwat sa kaiba niya na ang bakada, ang paghuna amay pa, ang pagpuli lingaw siya. Musna kita pati, alas 5 na pati, tama na nga yan, sa aga na naman. Musna kita pati, dumang kita sa dati, igwaning video okay, makonsuelo pariti. Musna kita pati, alas 5 na pati, tama na nga niyan, sa aga na naman. Musna kita pati, duman kita sa dati, igwaning video okay, makonsuelo pariti. Alas 5 na pati, tama na nga niyan, sa aga na naman. Musna kita pati, dumang kita sa dati, igwaning video okay, makonsuelo pariti. Kamu na lang kaya, kulang ang kwarta ko, sige lugod, musna kita, musna kita, musna kita, musna pati.